ngasi hianggai kun ga tare ni pan ba tang tara ga taruk tara ma thoi lisingani kun ga mga ing numajing asigi oiba rasiful miyam da pijari ahan boina mes rasiful laibak phaba misang hengat pana sang naran chakhut pa poram sindok pa hiba anoba sa lak panumini phinglabadi mang jagani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angang ba bris rasiful yena bada mai thiba leroi palam ba thabak pangani poram sindok pa hitrabadi ikai nungsi yanaba thodok nang biyai wa nganganu lecha pakhang yoina sa saur kinu thoni polam lei asangba higo mithun rasi gi phal lausing na pambai oibana amadi asumna mangoina bana mai pangna bagi pambai oigani miyamna thagat nei mitopta thajabadi thamganu lecha pakhang yoina nungsibana chanbi thoni polam lei higo karkara sigi phal mi loina ba herabadi yekna ba leroi amadi mikha poloi nasak narandi seksillo anam tanganu sendong budi leigani lecha pakhang yoina ningjaba mapa chagani thoni polam leisini angangba singara sigphal afaba mingchat phangjaro tungi poram yat horo amadi arangara phangjaro haiba numini mi loina bada isagi ta khanganu lecha pakhang yoina ikai khumna bigani thoni polam lei angangba kanera sigphal harauba nungai jaba pokani lam lal changba wakhan thokpa ngasi sulegani khaludaba kanaba phangani paw nungai afabana heli lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angangba tulara sigphal miyamna yamna sanbigani hakchang sukhingani adubu ningba mapa sadaba nakha thabaga wakhal manadaba anam tanbana koksikpadi lei lecha pakhang yoina maridi hena phagatkani thoni polam leisini angangba brisik rasigi phal sen thungi lamda khuchau thaba yagani anuba salakani ingthaba amadi asauba phathaba haitrabadi naran manganjaba soide lecha pakhang yoina ningma mapa sagani thoni polam leisini angangba dhanu rasigi phal lai guru na yamna sanbigani anuba asaga loinena pangba thoram sing soidana mai pakani arangarak loksin biyagani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei higo makara sigi phal asa chaumana kana phungkhang loi puning langanu huran bana naran matpi danaba pangthaganu nasana nai loina ba thoina kanagani lecha pakhang yoina mari phari thoni polam lei higo kumbra sigi phal marum mapang loina ba thabak sing soidar mai pakani wanom thonom su kanagani napal tawrabadi muknaba lakani nolku phai lecha pakhang yoina hanagum phai thoni polam leisini angangba aroi boina min rasigi phal laibak phabata natana ningba khwaidagi henna thunggodaba numini nasana nagi mateng su phangjagani sel thum kanagani wa ngangbadi lui lecha pakhang yoina nungsiba phangjai thoni polam lei asangba kismis matang asida lojere mayam da pijaba ngasi oiba rasifal puno pu khurumjari